ចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងតែចូលរួមមើលក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលថ្ងៃនេះដែរអាត្មាចង់និយាយបន្តិចបន្តួចតាក់ទងរឿងរ៉ាវដែលគួរនិយាយបំផុតណាមានន័យថារឿងដែលត្រូវនិយាយនឹងវាមានច្រើនប៉ុន្តែរឿងដែលមនុស្សគួរតែនិយាយគួរតែពោលស្ដីគួរយកចិត្តទុកដាក់ជាងគេនឹងតើតែរឿងនឹងប្រកបដោយអង្គ4ទីមួយចាំបាញ់ផុតតកតងរឿងពិតហ្មងពាក្យដែលនិយាយខ្ញុំត្រូវតែជាពាក្យពិតរឿងវាកើតពិតហើយវាកើតពិតហើយសម្ដីនឹងវាពិតទៅតាមរឿងហ្នឹងនឹងតែជាពាក្យគួរនិយាយផុតសពរោះទាំងឡាយលោកមិនដែរចោលពាក្យពិតទេខ្ញុំលោកនិយាយអីក៏ដោយដឹងតែនិយាយរឿងពាក្យពិតនៅក្នុងពេលខ្លះលោកអាចនិយាយភាសាបំភាន់ចិត្តប៉ុន្តែមិនមែនបំណងឲ្យមនុស្សយល់ខុសទេអាភាសាបំភាន់ចិត្តហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាញោមជាម៉ែឪអញ្ចឹងញោមជាម៉ែឪញោមព្រួយបារម្ភចំពោះកូនខ្លាំងពេកមានពេលខ្លះព្រោះហេតុតែចង់ឲ្យកូនហ្នឹងទៅតាមខ្លួនណាញោមចាប់ផ្ដើមនិយាយភាសាដែលវាខុសអំពីហេតុការណ៍ពិតរឿងដែលមិនមានសោះញោមអាចទៅនិយាយធ្វើដូចជាមានអញ្ចឹងប៉ុន្តែមានសេចក្តីពិតមួយនៅក្នុងនោះគេហៅថាពិតនៅក្នុងពាក្យកុហកពាក្យនឹងកុហកទេប៉ុន្តែមានសេចក្តីពិតមួយនៅក្នុងនោះឧទាហរណ៍យ៉ាងម៉េចញោមមានកូនតូចកូនតូចរបស់ញោមវាលេងច្រើនវាដើរច្រើនឬថាកូននោះវាធំហើយវាដើរលេងយប់វាផ្ដេសផ្ដាសដល់ពេលយើងមានការព្រួយបារម្ភខ្លាំងពេកទៅដំបងដៃចាប់ផ្ដើមហាមកូនធម្មតាណាម៉ែឪអាត្មាធ្លាប់ជួបមកអញ្ចឹងហាមកុំឲ្យដើរហាមកុំឲ្យលេងកុំឲ្យសេពគប់មិត្តភ័ក្ដិណាដែលយើងមើលទៅឃើញខុសតំណងណាប្រត់ដល់បាយមុខអីចឹងដល់ពេលយើងហាមវាពេកទៅវាឃើញថាវាអត់វាអត់អើពើនោះដល់ពេលវាអត់អើពើមិនប្រឡែងចោលទេញោមកូនដែលពុកម្ដាយហាមទៅឲ្យមិនអើពើមិនឲ្យពុកម្ដាយប្រឡែងចោលទេណាពុកម្ដាយណាដែលហាមកូនមិនស្ដាប់ឲ្យប្រឡែងចោលមិនឲ្យពេខាទេញោមចិត្តច្រឡំពេខាណាអាត្មាធ្លាប់លើញោមផ្លោះគាត់បកស្រាយថាអើពេលដែលយើងហាមកូនមិនស្ដាប់ពយល់វាមិនកើតឲ្យវានៅតែអញ្ចឹងតែអើពេខាទៅកូនហើយតាមយថាកម្មមែនទេមែនជាអូបេខាទេខ្ញុំអូបេខាព្រមហេរធម៌មែនចឹងទេតែអាត្មាមិននិយាយណាពួកអូបេខាឆ្លប់និយាយហើយគាត់តែដឹងថានោះមែនពេខាទេដល់ពេលយើងហាមកូនកូនវាមិនព្រមតាមវាចាប់ផ្ដើមកាត់ក្តីព្រួយបារម្ភជំនួសខ្ញុំក្តីព្រួយបារម្ភពីមុនតូចយូរយូរទៅវាធំទៅធំទៅហើយតែក្តីព្រួយបារម្ភធំខ្ញុំយល់ហើយអាចចិត្តព្រួយបារម្ភពីគេនោះពេលណាដែលវាកាត់ខ្លាំងទៅវាធ្វើយើងចកាច់ចកើខ្ញុំសម្ដីក៏ចកាច់ចកើកាយក៏ចកាច់ចកើដែរខ្ញុំចាំមើលម៉ែឪមើលខ្ញុំជាម៉ែជាឪគេនោះបើកូនញោមស្រួលស្រួលនៅតូចទៅសាលារៀនមកវិញហូបបាយសម្រាកអីយ៉ាងទៅលេងសើចតិចតួចយើងឲ្យធ្វើអីធ្វើនងយើងវាជាសុបាយចិត្តខ្ញុំមិនសូវគិតពីកូនទេឬថាយើងដើរចេញពីផ្ទះទៅមានម៉ែមានឪមានបងប្អូនណានៅក្បែរយើងគេមើលថែទៅឃើញថាកូនយើងល្អហើយយើងអត់សូវព្រួយទេប៉ុន្តែចាំមើលចាំមើលតើកូនយើងបំពេញពាក្យយើងម្ដងហើយម្ដងទៀតហើយយើងវាយល់វាច្បាស់ថាកូនអញប្រកបជីវិតនេះខាងមុខអាក្តីព្រួយបារម្ភវាធំដល់ពេលក្តីព្រួយបារម្ភវាធំអាចិតព្រួយបារម្ភកាលវាកើតឡើងវារុញកាយនឹងឲ្យទៅពីទៅពីខ្ញុំឃើញម៉ែឪវាយកូនដែរចាប់ហើយដាក់មក1000 2000នោះបើខ្លះមិនវាយកូនព្រួយខ្ញុំខ្លះដូចដេរឆានហ្មងវាយកូនសលូតធាក់ខ្ញុំតែឃើញគេផ្សាយចុះកសែតអានោះមិនមែនព្រួយទេណាចាប់ច្រឡំម៉ែឪខ្លះដូចសាក់ដេរឆានអញ្ចឹងបកើតកូនមកខ្លះទៅចងកូនចងជួជើងឡើងលើវាយប្រហើយអាត្មាធ្លាប់មើលលោតច្រមពីលើទៅអញ្ចឹងនោះមែនទេណាកុំចេះទៅនិយាយការពារម៉ែឪអើម៉ែឪតែបកើតមកមានគុណណាទោះជាគាត់វាយអីក៏ដោយក៏ក្នុងម្ណងល្អមែនទេខ្ញុំម៉ែឪខ្លះអត់ប្រដ ாய் នេះសัตว์អញ្ចឹងខ្ញុំឃើញតែខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់ការពិតទេយ៉ាងម៉េចអាគេចុះកសែតគេម៉ែឪគាត់ខ្លះវាយកូនសឹកជួជើងឡើងលើចាប់ជួដៃឡើងលើចងធាក់ប្រដ ாய் យីមិនធម្មតាទេអានោះមិនក្តីព្រួយបារម្ភទេញោមអាការព្រួយបារម្ភមិនអញ្ចឹងទេបើញោមវាយកូនព្រោះព្រួយបារម្ភខ្វល់ខ្វាយខ្លាចកូននោះវាដើរខុសកន្លងពីអ្វីដែលយើងប្រាប់ណាវាយបានត្រឹមពាត់ត្រឹមផ្ទះត្រឹមអីហ្នឹងជេរស្ដីអីអញ្ចឹងឃើញតែឃើញកាយវាខុសប្រក្រតីទេព្រោះហេតុមិនកាយនោះវាខុសប្រក្រតីហើយសម្ដីខុសប្រក្រតីថាមកវាចិត្តនោះវាខុសប្រក្រតីពីដើមឡើយចិត្តព្រួយដែរប៉ុន្តែព្រួយតិចដល់ពេលព្រួយតិចកាយក៏វាទៅតាមនឹងដែរប៉ុន្តែពេលព្រួយច្រើនទៅច្រើនទៅដកមករាល់ថ្ងៃនោះមួយថ្ងៃធំបន្តិចមួយថ្ងៃធំបន្តិចព្រោះកូនចេះតែបំពេញរហូតមិនព្រួយខ្លាំងដល់ពេលព្រួយខ្លាំងកាយនោះមិនចកចកើមិនអញ្ចឹងកាយចកចកើ
à vì chán có chắc chắc cơ đấy vì thật chắc chắc cơ nhóm nóng nay thả bảo bạ thật tuôn dấu cá càng dương càng con bao con bạ tuôn dấu mưa tử rụp hiếp nó điểm bạ mưa chẳng bàn gì quạt phơ cà vay cà chê sẽ đây khá từ trong bộ con đừng thua thằng lái nó bị tiện tông kia cái là sai chất vì cha có sai chất đây chất trên nẹt run trên nẹm chìa anh đi tham mâu bị ấy ban chỉ hạt cả hạt giang láng tham mâu bị chật ruồi nhung chật ruồi bị thồng á pê khá nhung đó pê câu mình đâu tập bấm pin hô hạt pê mẹ ở chập đam dây pị họ nhung đi con tàu chứ práp á nay cũng đá phải giặt màu cá chứ phải giặt cả bầy vót á pị tao ngon nó tam bất là rướng ngon miên đấy nhung ấy ta hiện đa tiếp ta hiện đa lên tiếp ở tê và đa và đà mộc nhôm phá loạn dây pị nó mượt mà cả tham nơi có bị đa lên này đa lên dụng đa lên ấy chẳng đã bị đa lên dụng tới nhôm còn và bạn chất và bạn chất tới có định lỗ đài về những đa dụng nó à, tham nơi có bị đa lên dụng đấy đã bị đa lên dụng mình từ thơ sấy thôi là đa dụng đại mình mất khẽ mình từ thơ tôi chưa đã đại ọt thì đây là việc chấm non chấm nô là pro prai cái này quay dây lên cái này khai phơi chẳng chuẩn cá tới từ phom kê tới từ đa rom đại phom kê mình được cắt tô ấy mình được thơ tôi chưa đã đi tề còn là tha mẹ ơi có đình lộ có phải dương về khâu chứ để về dương đại giúp có đình lộ đấy từ cô thuê màu mán mẹ ơi khi em ăn đồng mỏng cứ có đệ lộ đây mình cô thuê hỏi mùi bị bày vẫn đang khuôn móng ở đây ở bàn cô mà giờ tôi hay bạn đang khuôn mày đi còn tại nào từ lưu thầm đập chướng còn đang khuôn sai rồi hai đứa còn giống còn bạn đây thì đập pp khác còn dày người mà có thà ta thơ dân tiết ai tê và đà bà đà mục ai tê và đà cạch tạm bật tơ thma đang chất nhôm thma chứ bán à sở lành côn chương trình vật tiết mẹ ơi nà mình sở lành côn thma đắng nè mẹ ơi ghế tại thầm rạp nhôm sở lành lành côn á sổ bay tập bố hơi chăng hái nè màu xua tà hốt khôn quạt chơi nè mình cất đơn quạt để cất xua thma nè được côn mình cực sông phê mình cực nơi dục ấy chăng chăn bài mình sợ bàn mơ mục mơ mọn ai mình được côn khôn bệnh ấy thông thôi ở trong này khuôn quạt bên sớm chả thấy cầm lăng sơn miên ấy cất tâm pro nữa thà với thà bên đâu tiêu em toàn ấy thế tôi chỉ lập bài tình tôi nơi dụng nơi ấy nào mỗi của mình trên đã bốn miên thơ cãi thôi nhưng mà thôi mưa tạt sập hơi mưa đấy còn ta biển sơn miên sạch chiêm ta vẫn đang ấy ai con trên tập pro đường chứ nhỉ cà nơi bị khó nó còn đà xa đấy còn thà tạ đào tiết ai tê và đà và đà mốc tạm bớt được nông chất rồi nè bên ông nhôm nhôm chập sẵn kết bán á thì phải xe nhôm gì mẹ ơi kế nhôm để gì bị mình bật bàn tay mình sẽ đầy bật môi nông nông sẽ đầy bật chăng mấy chứ nhôm cho ai con với nè thế vì xóm nông vì cha bao nhôm bọn à tê và đa và đa mục à cà bây vọt ấy à mọi giờ mọi cạnh á ta đuông chất bao nhôm để xóm cho môi nông sẵn đầy nông á thế mình sẽ đầy bật môi đầy về nơi nóng bị mình bật nông chẳng á về khá nhóm cá prau bị mình bật robot miệt đa bị đa robot cua cha robot sa sa robot mất sầm lánh đại bị pro chìm pua dướng anh nói viêm miên sẽ đầy bật môi nóng nóng bàn tay sẽ đầy bật bẹp nít mà anh mới khơi đầy này thì vì trời mưa đòi vì trời về về nơi không chấn trời mưa đòi chật đây sầm rạp mình đồ ngon ai tham bơm khơi chắc sẽ đầy bật nữa bà nhôm miên ca bị cha là na là mờ mớm nữa nhôm stone chất nhôm nhôm dầu chất bò nhôm nhôm dầu thực chất bò miệt đa bề đa mà stone không chất bọc luôn á rồi thay nhôm cao chỉ mai chỉ ok nhôm cung tận vô là à đồn chất chẳng và có chỉ cao miền khả nè giờ mình toàn miền rosa ai tham mình vô nè chỉ bơm tầm miền câu nói ra tầm câu như cao tập hệ bám nóng á và có chỉ pole tầm đấy đại bị tuyền bị chặt đấy khả thật sự đây bật nơi nóng bị của họ này vì miền sự đây bật nóng bị của họ nóng đây này nhôm ạ sự đây bật trong ná trong tháng qua mình cho vì riêng vì nia so vì tôi mà tôi vì tôi làm pi sắm đây để quạt ăn pole tới cài vì cha để quạt cro kêu tới chậm quạt tại vây vây gì đam nữa còn tại vì mình chạy khơi thác quạt mình chọn ở dương vì như thế này vì miền chắc là nhóm ạ những cái hai thác đây bật là không bị cả họ có miền này về khai tiết lúc mình là gì bị cả họ thế nhóm còn tại này gì bị sao bẩm phòn chặt mình gì bị cả họ nữa à cả vây vọt à cả vây bọc tiền là vì mình miền phóng nè còn giấy nó bị gõ đấy khó cáp đấy khó thở bàn tay chặt bỏ quấn trong cái dương đo thì miên sẽ đầy bận hồng nồng
mùi tiết là dây bị của họ mong à, mấy này mùi tiết là dây bị một phần mà men bị của họ thì đôi rừng và xa đấy bột chứ nghe mà như rừng xa đấy bột mùi xa đấy bột là kẹt xa vẹt xa đàm bò bè con này môn à, lụng này môn tờ rộng bìa mà nè tạp bìa nó còn thuộc bạp màu chứa nói còn thuộc cháu thuộc cháu là bị cái chạp bán phụ thì chả ca cái chơi là thầm lạp cháu pram rồi nói còn cháu bội kê còn cháu nó trong kì rồi về cái thả bên là nam môi hiên thầm lạp cháu nó nữa bạn nào cháu nó là nam môi chanh mục hiên thầm lạp cháu này anh dương đừng ai anh chỉ nhẹ chia nhắn ai rồi tôi rồi tôi hỏi những ai đầm này thì nó phải xua cho mê cháu thầy dương thầm lạp con cháu dương bán này thì ngọt smog nó cháu cái việc chơi smog đi với đây là cháu nè nè là rồi mật hiệp hai cháu nó bán nè dương thầm lạp bán này con cháu bò dương mơ tới sợ này cái lòng lòng con cháu bò anh thầm lạp mạch xua tì pi con dương à tì bay con dương à tì bôn con dương mà đòi trong cầu này à bội kế tâm châu bông cháu nó viêm toàn miền mà nôi chơi tà na bẹp cháu cái thà lỗi trong thầm lạp hỏi với cái thầm lạp cháu từ buồn rồi cao sầm buồn nè đồng tử à, buồn rồi cao sầm buồn đồng tử hay khôn quạt những cái ao chỉ nè chía cái căn cái bạc cô của bật ri chả mối ao quạt đào tôi này tí chỉ nè sầm lạp chào cả thà khiết tất cả bộ rồi đồng này mà quạt nữa cái nào để cái chập chào bán chào thằng mày muốn tí nhung làm rồi mà rồi vì rồi quạt cắt cái bao đó thằng ngay quạt chấm đây à cắt cái bao chào mà cái bật đại mà cái bật bạch được được nè pal cái cắt cổ bộ pê chung mối bật những cái bao lăng rìa chung tử chấm đây mà quạt ai còn phơi cá nó ha sập ram chén nam nhung phơi cá nó lót đòi trà tôi còn lừa cái bật lên rúi vậy cái bật làm rạp cặp cháo về ngôn đấy còn cặp mà đón thì muốn mỗi đại cháo mình sơ việt thằng này là bay buồn cái bật cháo bạc cạch phong sài phong cái khơi ta lục bạc này bây cái chóng đồ quạt ai quạt sầm ra được bây ai quạt sầm ra quạt còn nước khơi nhà ơi tăng bị anh thơ là bò đang mau để mình toàn bàn sạt bạc luôn bằng sao phải lạ phải lâu anh chọn sạt mà đó anh chọn bàn thở bài mà đó quạt cái ai bầm ra bỏ quạt nó tình cái ai quạt mày bay sẽ bị pè hay quạt nó ai kê thơm mà hộp thấy ai bò cái ai bò gì cù cái đạn tận đo cái đạn cưa xong cái nhà bò sang ngành cái chấm rán nhá cái miền tận đo cô miền ấy miền nào miền ấy nó miền gì miền sạc cù miền ấy nó bò ấy cái nó quạt cái trong hot nó mà chăn ngang mà đong là về xa đấy bọn đấy lâu của cha na mơ thà ta anh cô bận bạn cái này ná là để anh pro bàn tới mày đôi lúc là cái đó chà nam ơi tiền nam miên vậy tiền nam bây giờ đã tới hồ mi hồ phạ mà bàn làm chi liếm ở đây xa đấy bọn lụng mưa ta sạt na để anh bị vô thua ban lòng hai đừng lúc anh đăng nhóm phù xa đấy bọn miên chạ tô bài ta nhìn này xa đấy bọn đấy mày miên tập đẹp đi xa đấy bọn miên nơi phạ chặt tạo vị trí à phạ chặt tạo vị trí nó còn được cái cận nó anh vô đây còn được cái cận nó chặt nó bánh giấy nó anh vô đây xa đấy bọn có miên là nó phải đẹp hón nè nhôm gồm vô là tham gồm vô là bàn đại bát sa đấy bột lục miền bò sam sam chục nhôm thà bò sam chục là bò một lườn bò sam chục còn nam scot là đang man chục còn đang tập bò nó đào pe chắc nhôm lục này môn tơ dây thoa lục này môn tơ dây thoa nông cái nã đây lồng giấy lồng giấy cà phật nó lục tham bộc cô na thợ ba bộc cô lồng rồng mây thề lẹn rộ sao tục nông bài chữ bòn phong nông bạ lộ phong đập về ta bềm nông quạt thấy quạt cha na luôn quạt anh tâm lập chào mà chờ nói bộc quạt chìm rồi chạ bài ta mơ đập về quạt thấy với nhua đây nhua chớ nhung lập thôi lên châu rồi lồng giấy anh giấy sa nhá để vì chập ở rừng chả nó vì ở lại tàu rừng chả tới về tận đây vì sao tam đồng sa nhá chỉ hai nông cao về tận đây nó phải sao về tận đấy cứ thò mi rom nó à lại để chọn nó nhọt đầy nhọt trường nhỉ đạp ấy của mình vô xây của mình vô nó về bị ọt vô và ra đấy bọn lục khơi ca đã lục đằng thà ta priếm cả ấy rồi và còn chỉ đạp thò anh vô là tầm đầu và hai chỉ phải chà na rừng cam bọc cọt nữa trong chuối nhôm trong chuối pra phía sau bằng pon chật pra phía sau bằng pon chật cái là cha trẻ chọn mọn như em sao chị bà chăn ta cọ mình chọn mọn nhôm chờ lòm bị chờ lòm ấy nhôm một cái này chúng ta dây khâu nè chẳng ta có ơn dây trong cả pra phía xa bằng phoàn chất lông dây tha ơ ta priêm là ai nâng lưu tha thơ một bơ bạp nâng ca để thơ nâng thơ được chất luôn ấy nhớ rì chia nạ một cọp đó bê gọt tha ơi nhóm cả nà nâng mên thơ tam chất luôn ấy đây lùm cháy tam bớt được bê rì chia pra ta đồng này bê rì chia bởi chia prao thơ chăng
đã về trong cái sao để bốt cái chạm vào đau ấy nhung chạm vào đau nó cho ai prem bài chết quạt chạm lốc chạm vào đau thằng mình bơ prem anh thơ luôn trời cái prao chứ men thơ luôn anh trong miền bắc này luôn vậy chứ lâu tháng này bơ prem anh mình chọn thơ phóng cái prao chứ ta prem anh bắc này prem còn chờ lom prem không còn thả ở vậy chứ anh prao anh trời cái prao ta xin nuôi cái nó miền tây bắc vậy tập lập chào mong tem bom mán rồi luôn mà đòi có thể những con nó sẵn là thế mà mẹ sao cô càng nghĩa tra cái phá miễn giấy đặc biệt còn dùng cho lòm những con chất quất về này tới những về thu thu sắp bao từ đó lồng chặt này thoa tiết mà cần nào bài chất đó chẳng nhung phải cho nó bán nhưng rừng nẹ trời lâu sau chắc có nhân này nhung bộ nẹ sau chắc đi thằng ngày nó bị khắc đau ep tới khai cho nằm bị khắc đau xong không bị sao rô luôn đó đó về sau rô luôn phong bị cất tràn phong rừng đi rừng đâu tràn ep tới vô đặt luôn ai chẳng ai chẳng lại ôm bật trộm mà tàu mà đang nơi ta na đây nó vô thằn lông nơi vốn xạ sật vô đấy vô thằn lông chỉ tì bẩn nè sang khang sang năng cái cha mỹ cứ thằn lông chui đọt chẳng lại anh bàn còn vô là chẳng đó là pel quạt từ đâu lốp đó pel quạt chụp cài vô thằn lông anh đọt bán nhung đó pel lốp sau chật sợi tôi bị thằn chẹt cài nhung riêng thằn chẹt cài chừng buồn tay thằn chẹt cài chừng buồn tay tôi bị bật phep cả sập cả soi phơi cài đó về bắp hiệp cơ sở sở phơi cài phong riêng sườn chật phong tới ở cái thời cài vô thằng lục chuỗi ban lục ban đục đo nơi cái đây tục anh hỏi anh lấy miền chẳng dài hỏi vì mình rất là sườn đó về cài vô chật lom nhưng vì mình thu chất nhung đó về thu chất chập đam lấy biển lục tả sạ sơn men vậy mà phàm pon mà bơn được sạ đại ấy nè vì giáp anh bị vô quan năng tiết ạ thằng đường sau chật mà cha đã thệ tê nhôm trừ tê mà cha đã thệ tê mình chuỗi ban tê thưa dòng nòng về buồn trong này có căn dâu bát đấy nè có thằng lục chuỗi đo ban mền cái nào thằng bông bại chắc là được về lục sau tự hỏi xíu lắm sờ bay bị chụp nhung à đang cài vô khâu việc một phần chắc chẳng à cả căn dâu đường chỉ lo việc một phần chắc bị chui rồi thu sai chẳng này để còn mình cái họ chứ nghe đôi nhạc đây chơi cà rốt ngon cái họ thở ấy thì rốt thì tôi nữa cà rốt mà hà đi cái họ thằng mình rốt này anh cà rốt cron ta về bên đất máu miền ấy thì tiệt chia bát á ai này bị thu sai đôi rốt ban vô đây từ bộ đề cà rốt thông thông cà rốt thôn thôn cái chân của họ chẳng cái ta cà rốt giống mấy đệ bàn sá này thì tôi ta miền xây vô chả lom nữa ai này phải thu chất thu ấy chẳng đai chạy bao kê nữa đó bên chắc nhóm rương rương priếm nó còn chẳng này còn vô là còn bàn thợ ba phóng còn đạp thua và xa đấy bọt tới và xa đấy bọt phần vô thoát tới cái vô đấy nhóm bạn nhà bọc cọt cát là trên đó làm đạp cô tập phù nhiên cô tập phù nhiên cứ cái bài sao ta bán cái tệ bọc cọt cửa miền thiện tất cả là bài gì thì nè đại trừ tập bò bò trừ phần đập tiền to tới hàng bục này về tới dịch thoát bạc tới nhung cái sao đấy bọc chui mà nó bán nó bán à prao phía xa bầm phòn chật bàn tay mình chọn khỏi thì prao phía xa bầm phòn chật nhung giang nhung trừ đăng tha vì miền sẽ đầy bật môi nơi không đầy mình bật vì miền sẽ đầy phận môi nơi không bị của họ rồi vì miền sẽ đầy phận môi nơi không phía xa bằng phòn chật ta bị giặt giấy nhập vô xong đầy bèm nắng nè xong rạp lúc xa bỏ thẳng lái lúc tay này dì bị bật ra nhung mình cho bị bật đi rừng rừng trời tình dày còn tay ai trao phía xa bèm nắng bàn à phía xa đại vì khâu bị cả bất bằng tay miền sẽ đầy phận môi nơi không nóng rồi phía xa bằng phòn chật nâng mai ơi cửa chá ách chân đàn bao phía xa nâng mật hẹn mật xâm lạnh nạ xmọt xmạ cho môi dưỡng chân đàn bao phía xa nâng ca đẹp thamai dây rừng nâng nóng thay nâng trong nực khơi nhôm nâng còn chạp nó xuống có thà lộ bộ ai chuyển dây rừng khâm mây nợ bay nợ nợ thay ọt thamai dây ấy rừng khâm mây nợ bay nợ nợ thay bởi tê kê lăng kê lăng kê khoa khoai bình bởi tê kê kết cô ấy chậm nay rừng dân nực mai nơi cô có đấy mình cùng dây dân rừng đại trơn dây nhóm trời ta chỉ rừng bật phong à lâu tháng chỗ đội địch con rừng nơi bờ tây thay đó mình bật đi rừng cái bạt nó bay nè nó thả bật thôi mình bật đi vì châu long thì mối nó thả rừng rừng bật mền phần tay xong đây để cua giấy bên trong tập bật mối nó nhúng vì nó miền ong là tây tiết nè bật thay miền phải giàu bộ bị khó miền phải giàu tiết rừng bật đấy rừng a hạp hê rừng dây đam kê rừng lệ khao là bột lệch lơ lệch cầm rừng anh ban khnề ban khnề rừng hay kê rừng ấy nó sẽ từ rừng bật đấy nhúng mền ọt nè dịch vụ dây đam kê chứ à rồi khi phải giàu xong lời bảo kê mà dây yên tư sao ta chỉ đường bắt được bàn miên phải giàu đấy ọt phải nè ọt xong rạch phải giàu đà na môi phải nè
nhưng bất tài mà giang công cả đài toàn miền bị giàu cho bậc quan định đào sâu để ta cho rừng đập bay nẹn đằng thái nữa rừng mình đập bay nẹn đằng thái nó miền bị giàu ta bây giờ dây tới với ban phải giàu đo chuẩn chuyện nông đưa tháp ban phải giàu đo là na ai mua chứ ta xâm ra chỉ phải giàu tới thà xâm ra chỉ phải giàu về đây dừng dây nó mềm ót đi giang hỏi nó có ban thu chất thu xa lấy đo nẹn để sạp giang đây tụm ban chui kia nữa miền bị giàu đấy giang miền bàn tay về mình cướp bàn năng này nè miền bị giàu có bật máy nó bàn tay chạm bạch phong on thị bốn tới chạm bạch rương thay của miền khmer của miền cái cô cả đây khmer dân của miền rương thay của miền rương và là thay rương tịch túi vậy nhóm à và tê kê sọc chầm ran sọc san tra nói rương khmer đã bay nẹt nó thay ra vì là bay vì là bay của bật máy nó bàn tay mình chỉ bàn hà thông đông đồ bạc chia chôn thay thế nè à rương khmer ấy nè bàn bàn hà thông đông mẹ rương nơi khmer nó miền rương đại trăng dây cho đó nè bàn đa rương đại trăng dây tầng lái nhóm rương đại chạm bạch phật bàn trăng dây rương chạm bạch á rương chạm bạch bằng phật rương đại cua anh giấy biên chỉ đào mùi bị bay buồn pram bàn tay mình sát tành giấy vậy à rương na đây nó bị ngay về công toàn giấy giấy à na đây về bật toàn một phớt nữa nhúng đọt sai rương na đây về bật toàn phớt ô thô tập lương che tia giống à cách ca được nông tia vì miền chỉ đào lương che tia cách ca từ môi để dừng thời thơ môn kê bằng ngon nó cứ chập cả tô từ đòn tắc mà bật lốt tia nằng bóng ăn miền thời thơ fc chứ bạn là số nông tiền nó miền rừng để miền bị giàu chứ miền rừng bật miền bị giàu hay rừng để cua thưa thế miền đó hoặc nhom từ đây đấy nhom từ liêng chan nhom từ bao cả ao nhom từ ấy từ trộn sao ấy chẳng ấy thì được nhom từ thơ là bom tiền nhom chụp tiền nhom làng bọt từ bowl hay thơ ấy điện nhom bao phục thọ đi rừng từ oan ai ai tham miền bị giàu bàn tay rừng nó vẫn nơi chẳng ngại chứ lẫm đạp bên nơi sáng ngày cho đường này tờ thơ từ bồn kia chạm bánh phón cứ chạp cả tô từ bên luật tận tiền hàng mong đó về giang pe để dương môn dây rướng nhóm mơ đài ta rương nơi con sọc thay nơi rương sọc mai nắng ta mùi na chạm bánh phón bất chỉ miền phải giỏi thôi rương nông bất miền phải giỏi men thôi mình men ở phải giỏi thì bàn tay rương là chạm bánh phón nơi mai này rương chạm bánh này rương chạm bánh phón nơi mai hàng mong đi rừng chấm nưa nông sản na mà cha tập thể cai vô kho rừng cai vô than vô bài chỉ rừng cải luôn ấy chẳng thứ rừng ả sa cam này phải chia bờ rọt nâng lên khoai khoai thành cục bọc luôn cần tập về được đây chẳng thứ bạt là một tận nạp hiệp ấy nó rừng nó đây chẳng bằng gì ấy mày nè cho bông đáy rừng đo sai rừng nữa à rừng thô a khla xong bay tham vì bất miên phải giáo bàn tay về nơi chẳng ai nhổ đi rừng là piên rừng chiên sầm mà bát đó tầm bền tới sông bay sang mặt thạm bị pasana cái đó nhung chặt tổ thà hướng nơi ngay tiệt này rương đại trời dây chiên kê một phót để chạm bài chiểm bán đại khan mà bán là rương thơ dân công đúng không miền bài season miền cao sự địa miền tia miền tập bồ chưa đâu miền là cả cục cơ quan miền lôi chai là mồm mà rúa bán dây về rương tham thị pasana rồi mà nô cana ban nơi cam mà sầm bạt thấy tới ban nơi nó biên là sầm bạt nhung vì tới tam đập á chuẩn nơi cam mà sầm bạt dần sọc cả sầm bát ba chữ bón này tật thọ thọ bị cạn sọc trời chuồn là nâng sát bàn tàu giống nữ và làm mặt là sọc cứ nập biển nhưng mơ tam hai phải cháy mới nhung cà na bao sọc ô thọ na ô thọ thật sọc ăn son để phep trời ban cung cầu đời bên tây đất tây đôi cam chia cầu chẳng cam chia cầu bả nữa nhung bả luôn à cam chia cầu mà tham ăn dây bị hoa tham ăn dây bị đường lô làm bây giờ lô sọc máy này bạn đang khôn khla thà bây giờ mình cất cù thằng cù mình tới cất được đường thọ a họ há mới thập mới tua giáng để cam chia cầu, còn để chọn bao vót, bằng riêng bị thua bị nầy, bằng riêng bị xa đau bọc luôn, có miền kinh có miền ấy tam sơ miền ấy, tập hơi nom châu tập hơi thua án nó có tới cái chập tiệt, dây thua bị nầy bả nhung, sau bây trăm thời riêng bả để giặt nó có miền là cà phong, à so mai đó nè, riêng sợ chia pel đó, cái đạo cam bị thê sa la sắc sa bị sai vô nó tới sắc sa bị sa kia nó tới, to tới đo và con đó. Bạn chuyện bên mà vót đại khuôn ấy mà riêng là sọc mày có bàn dây bưng sắc sao mày riêng biết riêng là sọc mày em cả không khởi nhìn sọc ngay rồi cam chia cái đồng dây mày lên trời đập về chuyện và con cái bậc cam bị thi sờ bài nó ở tiệt tiệt nhà mày là ngon ngồi tới cam pleasure tiệt các mày mà sắc sao vì sao mày tam vót hỏi cái mình khoai khoai cái mình overthom nè bằng riêng là sọc anh tì vì chắc đấy đập về chẳng cần tới riêng bạn để giặt mình bàn không mày tới dây riêng bạn để bắt đi tới riêng bạn để giặt sắc xa mê riêng thực đầy bọc rét của lòng bạc phong
công tha lói đo từ sắc xa mê riêng bè hỏi dù hỏi từ bạc để bạc bỏ trời nập biên nó ngay sẽ lâm rồi hay vọt chạp đạp bạc chạp đạp bạc tịnh bạc đồng chúng ta cái dỗ đầy vọt chúng ta cái đạo là bòn cái phật đua phật thộ bò ran cái chạp đạp mà sang casino sang bồn xây sang là bài bọn thử xa cắt tạm phơi biệt biên tịnh bạc đồng lâu đó nè sẽ đọc lại luôn nó linh anh nói việc khơi nhà phê chạy sẽ đây thay bờ bờ tê à xoan thì phép á nữa trời bàn rộn đợt tê mà cực cực đông á nó bên là xăm bạc nó bị ngay nà cứ bà con chị ọt thôi tại bà sẵn bà mà nụ xăm bạc tê vẹt xăm bạc nó bị miền sẵn à là dây mà nụ xăm bạc dây bà đường mần tê vẹt xăm bạc dây bà đường ca mà sốc tại thả thôi mày cả sốc nè ca miền si miền trái cực cực nè bà sẵn bà đang chầm ra láng vì miền là ca nóng ca chôn thì chạp bạc xây nhắn á miền là ca chôn nóng ca chạp bạc xây cứ chạp nó bên là xăm bạc bà sẵn bà nhôn cực cực nè miền bạc khai cực cực tê mà là mồm nơi miền làn miền lùi chi miền làn mà tàu chi miền lùi chai sọc và phiệp rừng ngòm sọc bò phư thla ca nghĩa miền phê chụp thầm ra trầm trớ nữa nhúng hồi dương chạp đang bởi chôn mê riêng bọc bệnh tới mình khóa tê nẹ đài mà sạc xa mê riêng bọc bệnh hỏi tới bà đề bạc hỏi bò trời nó phía nóng ai nàng miền còn tái đó phê là sọc và xâm bát này vì ăn miền phóng này mà nụ xâm bát vì ăn miền phóng rột chào sọc mà nè cô cái đấy này dây dẫn nè mưa khá là cả tệ xây rồi chào sọc đấy kiếm miền kỵ ban này là chơi vô bao kế tập ban cọp còn cái đào bên đằng miền nào ọt thì sọc còn sầm ba xây ọt tỷ lộn tập ban nè tới đây miền miền xì miền trai cũng có đó nhung hiệp giả sẽ đáy sẽ rồi chào sọc tuần đầu sọc còn đang thấy thế nè về thay từ thay bán là cái thay to từ thay đấy từ sai mong ban mong từ ngày năng mong bữa tới oanh linh nữa con viêm đang tới nà chết tới nơi nông sọc tới hỏi từ đâu thôi nà khơi nhôm số bay từ lố có là ham đôi khi lố á nó bị phạt khát về tới toàn hà bị tràn tới lên bật thọ tới cứ từ bữa bùa hỏi bằng màu smoke là tết nang cái block plane là số đây như rục hiệp cam bị thị bon là và châu sơ và châu ấy là tới đào tua chỉ ăn thịt tép đào tua chỉ ấy là tới vô mà xì mà chài nó rất là ngay vì mê đến bộ phim này để xài đường khoa khát đó nè và sẵn bảo sổ bài tới ai tham đo bằng nó nghe mà đô cả nà toàn hà khăn đất là ngùng này hỏi toàn hà nắng vì ai thả riêng thu xa là và sẵn bảo cam một côn miền cực đoàn vì mình mềm thả bên là cam một côn chẳng toàn hà rập tệ toàn hà nắng bạc tới mấy đi còn trong dây thả mà đô với đường xa nhu vì miền pê vì miền là cao ca cắt rừng xe bàn còn bây gặp bè vì câu bê nhu có phải vì câu về tới vì sao chỉ vượt khăn mà nó tao một ba tiền khăn nó bị giống tới kết cù rừng chỉ vượt khăn á đầu bài đầu tới ngôn mong dạp ở rừng đầu bài đầu tới nó khó thò nó là bị giống chấm phiên là bóng tới dây bị rừng chạm bánh phớt sặc xa mê đến bọc bèn nó vì chạm bánh hai bàn tay chấm nói khá rừng là phiên rừng xua rừng ấy rừng chiên rừng xâm mạc bạc ấy nó mẹ cặp phía và nia phó là sai chạy kệ đi ra à bộ nó đi thay vì ngay và nơi ngay mình bèn thay dương cái bọt cháo là dân bài dương bàn nằm nại tìm mối dương ai chờ đợi tìm bị bàn bàn xong ngay ở đây nhôm cất mưa lố khơi thay dương giống thay dương cháo thua khi mở bật tổ thay dương cháo thua ấy nà nây mình khoa khoai biển đây chụp cái lê sở cam ấy nà thầm mà bạn đấy sai đấy ở rừng cái lê sở cam nó không chân viên toàn oi nà viên nơi miền sở lanh nơi miền sọp nơi miền ca khăng cao nơi miền ca cho chụp bịa bạn đã đang thay luôn ấy để mình ban thơ tôi chờ đợi ấy phóng mà nó chỉ thao tiết trong nà vừa thay châu rôn rừng cốm có mình khơi được thơ ấy ban tra bàn dây thon thì tôi ấy chẳng hỏi mình đang thà kê khơi tô tròn na bàn thì kê ọt là bốn kê thà kê nó xây nào phọt chạ lộn đấy nữa trường chọn đây các bàn chọn mê phọt chạ lộn nữa chẳng gì từ lòng một bên thà rương nơi của tê thái nó nhóm chòi to tê nhôm mình đã còn xạ số nữa rương nơi của tê thái nó bị bật ao vì miền phải giao cho đây bàn tay vì mình chạm bay được rương sọc dương tê chẳng hơi rừng sọc những đại trăm đại chỉ rừng cua phơi tầng lái vì miền nào rừng đại trăm bành phọt chừng đằng tiệt đúng á rừng này đại trăm bành phọt đằng sai mình kia tới thời rừng đằng đời rừng sặc xa miền bọc đáng xua trăm bành thế miền bị giỏi thế miền rừng ó cả bạn để bạn sao thật và sao trăm bành thế trăm bành tới bởi chỉ liệt bán chỉ liệt cho và ta để rừng chỉ hiểm bán này tới thời môn kế này tạo lập đập nói rừng thành công đằng một bản toàn pin năng háo nhóm trái scroll cao tiết cao về miền bỉ á thì mỗi cao này bật tê
bị ta cá lại cá này bật tê cá này giật than tê hay nắng cá này mà nổ cá này bật tê chẳng bệnh nhôm nơi con ông sầm mai dương đấy nè vì không pi sầm mai bẹ ăn mà prapi sầm mai bẹ anh tính cá sầm mai bóng chẳng bệnh sầm mai bóng nhôm sầm bay tham biên thằng kềm tô đan thằng kềm thì tôi bàn tay bật tê cái sọc son điệp mà nổ sầm mai bẹ mình sầm bò để cá mà côn pt bàn tay mình men tharo nơi đây cái đây tục thì miền si miền chọc rục ron nhôm phô có sầm bạt cái cá tịch tuổi nhá มนุษย์มีปรัชญาจารย์ปรัชญาภายในทัวสกปรกเพล้ออายุกับเวงจุ่มโลกกับเตจตัวการตัดดามการไปเจอการจองบ้านกรมเซอร์เมียนประเทศโคซอนดิเพียบการบางคนได้จิกเรื่องรุมคานกรมเซอร์เมียนฮาวิบิซอมหนึ่งเปรียตราติดเปรียเปรียร์ฮอลรบเมินอองรบแซนอองอาริยาบกุลซาวตาบันโดยเด็กขนมกรองซาวประเทศกรองซาวตาบันปรามเก่ามนุษย์ปรามเก่ามนุษย์ยมกลายเป็นน้องสาวตาบานสาวบานสกายยิ่งแต่สาวตาเนี่ยโยธาตั้งแม่สาวตั้งพี่สาวตาบานสักเตียนาเกียเนี่ยตัวตรงของปีปัตรัยบิดดอกโอ้เจ้าหน้าสบู่ได้สบู่รอกาเกย์จ้องยมปฏิเกย์จ้องนะเรื่องไอ้กาได้ปิดโคตั้งไล่บัวหอยลงมันจะไปกันจ้าหน้ารอนบัวหอยเป็นรอนบัวหอยสไลด์นะโจลเปรย์เลยบัวหอยโจลเปรย์บัวหอยโจลเปรย์บัวหอยโจลเปรย์สักสาทอยโยลม้อมโจลเปรย์ไม่โจลเปรย์คือทำมาเนี่ยมาเนี่ยนั่งรอนบัวหอยนั่งคุยกล่าวนั่งเชื่อมบ่าวสาวบานสกายเขาเอาบัวเรื่องเตี้ยที่กรณ์ท่าสนับทอยล์มาเตะวิ่งสิซอเปะซองกุยเพียบันนี้ไปเลยสุดท้ายได้บรรจงยมปฏิเกย์ซอมกูหายอัดเมียนเกย์ไอ้เธอเวียเมียนไอ้เธอไอ้เธอควอลมั้งนั่งจังอ่ะเราไปยงกีพัดดาวจัดแต่เรื่องคางปะในบัตรทอได้ไปหยาบเตือนเปลี่ยนโปรเวียเมียนเกย์ไอ้เธอในเรื่องการมาคุ้นนะเวียเมียนไอ้เธอเลยนั่งสี่จอกกรุกรอนเปย์หรือเลี้ยงโกสมโบมันดูสมัยมันสมโบเปย์ถึงก้อนจะสนับทอปรังงี้ปรังงี้ยมกึศมือไปเอาทอนโกสมโบเราไปยังยมกาในประเทศเก่งจ้องนะกาในประเทศนั่งกาในประเทศเก่งจ้องนะเนี่ยบัวบัวหอยบังมาละบัวเนี่ยสอกมาเนี่ยบัวหอยเพจเดินไปดอนท้อนบัวหอยตะโกนเชื่อมบัวหอยโจลเปรย์บัวหอยโจลเปรย์เนาะตะถุดงตะไอนากระดาลเปรย์เนาะอัดใส่จีละบัวนั่งเนี่ยสอกไอประมาณเนี่ยปูเนี่ยสำแดงทอนไปเช้านะยังไปดอนท้อนเนี่ยเมียนปะได้เพียงน้องกาไปโยทอนหอยไปเนี่ยน้องตึงโมวิสบัวบาสบาสกาของโยทอนจะเดินเดียนเราไปยังเกิดใส่ควอลควายได้เนี่ยคลานแต่ยังก็อ่อนจังนะการในประเทศยังโยมเมลปุสมนาจุนนาซองเขียวจุมใส่แฮมเชียวมังใส่นั่งนะใส่เนียงหรือว่าไอ้อมซุ่มกำโตลูกเนี่ยต้องอ่อนน้องอ่ะลูกสกอลการในประเทศยมการประเทศยังนึกน้องสมัยอนาณิคมปรางเนาะวิลล์บ้านไหมเนี่ยเราไปลูกสกอลการในประเทศเคยลูกควอลไฟประเทศลูกเมียนตันลูกก็ได้เจงมุกเจงหมดอย่างกี้ปลอดภัยอ่ะปนโลกสังไงนี่เป็นโยกาเนี่ยลูกอัดบางกาเนี่ยทายยังไงทายยังมืองี้เกน่าโอ้เจ๊ดังไอเป๋จับทั้งไงนี่จับดาวมือใหญ่ก้มแอดเฟรนมาโอเคเกเมนเนี่ยโจจะตื่นสังคมดีโอ้สบายมันลูกได้สกอร์ธรรมานก็ดื้อดองธรรมานเลยสแตน่านี่ดังแต่เป็นกุยจำกระดาษแต่ธรรมานใหญ่ถ้าปูอัดติดเต็มนะกุยจำแต่กระดาษแต่มาอย่างยังใหญ่นั่งกับปากเก๋นะที่ทายใหญ่ดาวเกมบานเตียนยังมันกูสุเพียบก็ทำไอ้ก้มใจดามเกย์เกย์ขังกัดบาปตรายบ่โลกได้ไหมพวกเกย์ขังแม่นกัดบาปไอ้นากัดบาปอาเกย์ขังเนาะมันกัดบาปไอ้เยอะมันกัดบาปใส่ผู้เยอะดังจัดบ่อยเยอะไปเนี่ยขังเราเป็นกัดบาปออสกอลกาในประเทศยมสับไทยนี่เชียงสมัยนานิโกมันยุ่งบารังทีนะสมัยเนี่ยยับเชียงสมัยนานิโกบารังทีแมนสู้เลยนะตามเปิดตัวโลกสมัยนั้นตรายควอลควายหรือสังคมเชียงกรมนายจุนนาทองพองประสบไงอ๋อที่เอาเมียนซอลกรอบปุ้ยที่นุ่มสัตว์แต่เกิดเรื่องคลุนโอ้เบอร์กีปันนางไปเจออย่างทางโยมกโยมหมดไปเบอร์ได้จูนาเหมือนคลุนแต่เต้แต่มุ้ยตัวซองเขียวจุ่มแฮมเชียวอยู่คลุนลูกตัวมุ้ยไปนี่ประสบไงอ๋อที่กีปันนางกีปันเดไปเจอเนี่ยกรมลูกตั้งน้องสัวธรรมะธรรมะฉบับล้อธรรมะดาวมุ้ยลูกได้ยัยทอสันดาวยัยทอเรื่องเดาบองเรื่องเตียนเรื่องเอ็นใจถุนเลยไปน้องเมียนเต้หนุ่มอ่านน้องแต่เลือกใครดียัยคางกระดาษได้ด้วยใครด้วยใครสระอย่างไรเมียนเจ้าอนุครุยเต้หนุ่มตามกดกดกระบายคืนนี้น้องติดท่าใจถุนเลยเจ้าหนุ่มธรรมะทุบเต้ธรรมะในสามมันเอ๋ยสามมันเอ๋ยไปกับเจาะไปกับปีกับปอกเนาะไอ้ลูกเนี่ยสมัยทอทำมากระทึกนั้นเพื่อจะนั้นทำมากระทึกบ่บ่าจริงเกมน้องวัดโยมจะดังให้ทำมากระทึกบ่าในขนมวัดนั้นไปเข้าสัตว์เมียนตัวนิตย์ถึงอ๋อการกาซ้องนะจุยเดซานี่จุยเดซานุเธอในเธอโน
nè đại tụng nề chiên kế ọt bàn ca chiên kế cứ thọ mà cả thật thọ mà cả thật nên mình sơn nơi vọt đây nhom chờ đó đã bón tam tè nhom thằng dìa môi nó spider ôpatạn nó bị khẹt môi được khẹt môi khẹt môi được khẹt môi mình sơn chỉ nơi vọt đây hai cái miền cạch cai không vọt thì bị khâu tầng lại đây mình phải xa lơ lơ kế nữa thì chờ đó là tôi phê đẹp chỉ kêu bằng riêng thôi này dụ xa la dân tới kêu bằng riêng thôi gì phọt tật tê cả thà cả là cả sóng thôi cạnh này thôi cạnh nó sát miền bây giờ đào sòng và là thòm cả thằng nó tua đi tê cứ cứ nẹt đà dây thòn mà sang được tiệt thì mà sang được vọt thì mà khai nó cho vọt hai chỉ mặt tật thì ô thì lại đào na cái bông sao cái bông ấy na bòi bẹt bẹt ấy cái nữa tao ơi thằng bồ nhôm này môn tờ bị môi tờ môi môi tờ môi sạch chém của sọt la trên kế nhầm mà nhầm trên kế đà cả vọt trên kế thòng diếm của thông trên kế thòng diếm nó ngôn là hồn nhầm công là vô là thòng diếm thằng ngôn mấy anh thong diêm lục thằng quân thong diêm lục được vót ra ra đây thong diêm nó có ai này nhá đi para này nhóm thong diêm nó pizza lấy cái thằng ayo kia ayo cô nó bên tâm mặt cả nó support ayo nó cứ thong diêm này miền ta miền tăng pizza mày bè pa này nhá nó bay đạn thì đạn nổ đạn bồ đề kha đào ngày đang bị khổ mọi căn tập pin nhập bùng và nó thong diêm đại lực na đại thông những cái thoát những cái mình chơi sớm cứ thong diêm thong mà cái thật là ngay đa chẳng sao nơi bọn ấy thì sao chỗ bọn ấy thì hỏi khâu là bếp khâu phía này chẳng kê thì sao nơi không ở nơi không cao kê thì chôn ca tới nôm ô bà thạ sợi sợi chẳng tới màu quy lên một con xoắn thần nê khi này đặt play chơi đại ô nhồm màu vô chật đó mà lọc khơi nhé đặt play chơi phong đặt tực xuất phong riêng chòm cái ấy kênh quy phong dây đẹp tiền ai này xa mà nê đa tới công dân khâm tích thay lúc hai chăn cho bọc ở đây nó hai chăn hai ấy chẳng ai này ai nó công dân khâm chay thơm khơi nhé bởi vì miền làn chỉ không kịp bao xong bộ ảnh thì dù dù kiểu dây đó mà đong á tam nay mấy đấy mà mau bị chừng ngày từ phai cùng luôn rồi chứ không mau bị chừng ngày nữa tham ăn từ đêm sọc thai là vì từ lọp mau với nhau dường về ở miền ấy miền khuôn thòng diêm môi khom châu nó khơi lộn cha đại lọp ngon như bị muôn khom đào đâu lộ cọt lộ này na châu từ lên lộ từ đó phai cùng lộ lộ ipad môi coi chuẩn vậy ai phai cùng xua sọc tống nói thằng mày đấy vậy ấy của ư nữa mấy là vô lấy anh tết nó bởi nhóm ô bà thạ màu bởi nhanh cho mày kì cái chân bị cột màu gì màu rẹ tẹ kìm ấy mấy em đang ở đây mà cả đã rõm xóm nhận chẳng nhưng mà thà nẹ thông cho niềm cho sao bà tôi đôi khỉa rùa dây khỉa ai ta thông với bạn dây khỉa mà còn tờ cái bái của bạn này rừng thông mà cái thức nó dạp trên kia chẳng vì ở đôi pi sở may muốn á sân bà lô bì sân mày nạch chu nan sò lò bì sân mày môn lô squal cani bê tênh lô nặng tập bê tênh lô nặng lô trợ thương môn lô chong ai sắp chong ai bò đi sắp bò lô bò trang nô pin mày nói mày nói lô mày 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 chong lô chong chẳng này lô chong này yên yên tay chong chong bun lô yêu tay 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 lục chui bị đường mê liên trạc đằng bỏ một tầng vì tao lục đạp á đó pe ca là mùi tiết cái hạt ca này mà nuốt nhung à vậy na để dương trong một vô trong ba bằng hai kế dương score mà nuốt đây nhung ra sang polo tham mà nuốt đây còn phong tài khăng đặt các bạn đây cả túi á tôi chỉ dương miệng non ló còn một trang dây pe đằng này bạn này class đạp tới thằng mày nhớ giờ chặt kế nó toàn thằng kế ai mà bàn dây cá thằng mày này giờ nữa về vô ca cái thằng mà nuốt vô ca mà nó đây cái bông đây cái ba đây cái tôi về che lang pết nhau mình trăng dây gì mình trăng ở vậy đây mình trăng dây ở vậy đây dương tròn dây hết đây chỉ hai non mới kia được tất cả gì mà nó đây cái bông chuột đồ bộ đây ca nghe cái thằng mà nó mình tầm nề cái bông tao sport mang chữ cái ba sọ bạc cái trường nhỉ xong bây thằng mày riêng bao dương lo đây cùng trăng dây để khóc cả nhôm sạc đa cua thuê cái đa dụng nick cho miền mày riêng trạc đang mua trong bây giờ này ai nhà kia cái bông đây à thế nhung tôi mà nó sạc lạnh thoa công châu chết đây pin khóc thằng nào cho cái vô bị chạm micro cao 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 màu pin đom dục cọt trời score cao lên mà đúng nhung đại hạ ta score cao lên mà đúng nữa nghe score pin chặt bao kê phong mình thay dương vô kê chặt tăng strong này còn dương mưa đại ta bộ cô nó pin nó cái bông tạc khăn cào đại cái bài cái tôi pê chắc ta cuốn dây đấy ở đây nhớ nghe à ai mà đúng đấy cái bông tay score cái ca này mà đúng tiền ta ở cả score là cá nè ở cá cứ pia về lê bao kê ta kê nó cái bông tay là bồ khăng á cổ bông tập smoke mạnh khang tại cua dây bị rương chân đấy cua bàn thay bị rương nâng tới tiền đấy ở đây những cua dây đường xe như thế này score sạch tệ
ือเพียบอาจบอกมนุษย์มนุษย์กับรัฐประนังอ่ะหลงงงจังอ่ะหรือท่าฉลาดจังตาคุณยายไม่เยิ้งใจทอแต่ประมาณเลยประมาณมั้งจัดเจ็ดสักจัดเจ็ดสักรูปนับเปลี่ยนจัดเจ็ดสักรูปนับเปลี่ยนจะเตะด่าเธอจะมวยเนี่ยใส่ต่ำเงือกปิดตุ้งก็ติดโยนไอ้ก้อนนู้นยังเรื่องนาได้กูโยนพ่อใจเรื่องนู้นการสกอลสัตเตะในมนุษย์สกอลกัตเตะมันคือสกอลกาหรือไงโยมนั่งอ่ะหมอดกอดประปันนั่งอ่ะกำลังกอดปันนั่งตาคุณไปจอกไอ้ยายเรื่องไอ้บรรทัดยายติดมาดองติดมาดองเนี่ยยายเรื่องสามัญสามัญยังเหมือนถ้าเอาแต่เจท้อจังไอ้เกดดังตะลุนไอ้ปากแก่ยายเป็นชกเป็นโชว์ใส่นาสัตว์เรื่องกราบลุนเรื่องกราบพบกันยายได้เรื่องนาได้ไปเจอจะได้ไหมนี่ยังยายน้องสมัยคลาสสำหรับมนุษย์ได้ฉลาดบางยังดังเท้าบริษัทบางยังโยนดอกกระดับนี่ฮะกอดนั่งปากแก่ละมอมเนี่ยสับนั่งทางโยนละมอมให้นั่งยายเรื่องเซนจิตล้างเตอร์ตามหนับสกอลกาในมนุษย์คือสกอลยังยังสกอลปีจัดสกอลปีออกก้าหันสกอลปีสัตเตะคือเพียบไอ้บอกเกตายกิฉลาดงงปัญหาไม่ใช่แต่ใหญ่ดียังบางใหญ่ตัวทาปีเด็กกวนใหญ่เรื่องเด็กกวนใหญ่นั่งโตตาจะเรื่องเปิดเมียนแต่ยาวให้แต่ยาวโดยเคลียร์แม่นปัญไตเรื่องนั้นได้จำพอจำบังพอเธอหนึ่งยังเมียนแต่ยาวให้ตัวจำบังพอเตียนอย่าจำบังพอสันจำบังพอเตอร์กาลกาลองตีนี่กาลในประเทศตีแบบน้องประเทศแบบน้องประเทศโบราณเกี่ยวหนึ่งจังอ่ะตากาประเทศบ่อเยอะนั่งวิซ้อมเด้การเดียวบูฮอยตัวดูจีเนบูมันใส่ควอลควายก็แต่เรื่องปฏิบัติทอซ้อมเด้นักน้องสมัยประเทศแบบนู้นซ้อมจนนักน้องสมัยประเทศยังไงเราใบเราตึกฟิล์มบานใช่เวทนาอย่างตาซ้อมเนี่ยมันระบุอย่างอ่อนมวยเต้นเมื่อกาเลยมนุษย์สมัยนั้นมนุษย์สมัยเยอะนักตาจัดบอกเกย์อย่างไม่สัตเตะกายโยดังบอกเกย์นักตรำนะโอกาตาเปย์เวลีนักซ้อมกูดิสมานนั้งเปย์นักตากูใหญ่ดิต่อเมื่อนักพ่องยมยังอาตมาจ้องในเย่เฉลยตอบเตยโยมได้กอดสูนนะอาจจะยืนสกไทยนั่งบานเตยมือถึงเย่จุ๊เรื่องสกไทยน้องกิควอลควายนะให้ตาปะเดือดสกเยิ้งมีนาควอลควายกูถึงเย่เรื่องสกเยิ้งนั่นเคยครูคลาสมาเชิญยืนเด็กได้ปุ๊กครูบนครูไอ้เนี่ยโยมเคยเนี่ยโอ้เกจดาตัวนาเลยโลกใส่หนึ่งปิ้งเกจท่ามาเรื่องพนมได้บัดบางเป็นอ่างน้องนะบ่าวบองเตยไว้เนี่ยเราบองนอมเพลงปนเปียตั้งแต่ใบเม้ดังแต่บาพนมกระเจนขมิ้นมาไว้เนี่ยอวดเจนมาไว้เนี่ยบางท่านมันปลอบบาเอาไว้จะดังแต่มีเรื่องมวยเราบองกีตาเกนกีดิสนอมเกนกีตาเกนนั่นเบียอ๋อจ๋าไอประกอบพนมบานบานจับโลกไปจะรอแต่ขนมพนมน้องมาดองไอเวน้องพนมน้อยก็ตามเราไอโลกเราเพลย์เจนนู่นไงเจ๊ทำเมียนนะหนึ่งไปยังดังสกอตเพลย์ไปอ๋อของดังเวนึงไปยังดังจองตัดดอกสไลเรื่องเกี่ยวกับลางในระเบียบศาสตร์เกี่ยวกับเราจะได้ไปรอทางงบหรือทางโน้กจูงมโนบอบีอัมเรย์พองจะปนพองใส่นาจันพองกิโยในระเบียบศาสตร์เกี่ยวกับเราเชื่อมนกปฏิเกนุกางรถทับบาลเกี่ยพองดอกสไลเฉยไอเนียงกรอนเพลงบรรเพียบใบเมย์จะแบบบางพนมคว้าแควเฮียมาวิ่งบาบันเปล่าบางพนมเล่นหนังเมียนเรื่องมวยลูกบอลนี่กิตาดิสนอมกิอังใบใส่ในวิกฤตอย่างคือใบใส่ถมตมาคุณยายดูเลยนะคณีไอ้ตาเนี่ยมือคณีสกอลได้นาเธอดึกเหม็นเต้นจังเธอมาดึกมือคณีมโยลไหมจังไอ้มือคณีโยลสันนั่งสกอลคณีสันนั่งไปถ่ายยังมือกวาดโยลสันนั่งตัวบอลเมียนหลงเกียร์พลายจันทร์ได้ทั้งไอ้เธอยังติดกี่มืออันโยลเลยนั่งเมียนมากร่อมในเกียร์มืออันโยลคณีไอ้มือคณีโยลสันนั่งเธอไอ้ดึกเหม็นเต้นจังนั่งใส่ได้ไหมธรรมดาเลยไอ้นาเกลโลกไอ้นาต้องไปเช่นได้นะครูก็ตั้งกับหัวตั้งโลกโอ้ปลดคนนี้สักไหมอีควอลควายควอลควายอย่างนู้นมาว่ากี่ยอดใดยอดทะเลในนาโน้มันกลุ่มควอลควายพอเรื่องโกก็ใดหนึ่งขมายนู้นหรือท้าโน้ไปจบปอลเมียนาโน้บ้านท่าเกียนาสำนองนาสังกัดมันดูมันเนี่ยนาโน้จบหนึ่งน้องใดอ่ะมันจะช่วยแก่จะช่วยแก่เถอะไอ้นาดูสก็เกสซาละจังชลุ่มมวยพนมพ้องไงนั่งไงใส่กระดูตีกระดูไอ้นั่งยับเหมือนกันไงบนขมย์ยานาเด้ขมย์เนาะในขมย์อายุพาเจียดอกใบดอกบนชั้นน้ำอยู่เปียกกันนัดดอกขาวยัยคลอดอกเปียกกันนัดซอไปเลื่อมันติดใบใส่ตังปีกรอยใบบนดมถึงเนี่ยโจมือหลังบนปรามเคลูกกระดูขมย์ไงน้ำตาชั้นน้ำจอได้ทำนามากาไม่ได้เราครูเราเซียนบานได้เราครูเต่าโอ้คนมือตัวเจนยี่เราบอลโยโยมาปากกายจะจัดเรื่องตีมาตีเอาเนี่ยมาตีชดได้
nhóm ai cá tham bầy nam chó ấy chó cài là cá chục nhóm ai chơi đất đôi cài ớt cả nát đôi cài đó luôn chứ à nó bự đôi cài nó xóm cò thôi nhóm ai chơi đất nhóm ai cá nam cao ấy say ghế chơi đất đôi chục mến tăng máy chơi đấy thật ra hai miền tây thơ cá ớt cả nát chơi giờ mới ăn nó chơi chục cài đa chấm ra này với chơi thả miên chơi thả tròn tơi tròn mà đo xua sân môn cầu tế là tiền giờ ấy tiền giờ tế đi thu cùng giờ đây cũng oi hoi và nó xua sân hạ sáng ngày nó lên bia đấy cái nó lên là đây mùi nó cho nằm tục hay sáng phát gọn phát đài phát tay phát tràn phát bị bay cái à cho nằm tục mùi tiền hay thân này thấy khác mưa bật đá châu bồn mưa rừng thái mưa rừng phiện à trời dân tập bay nó là chục tế rồi nó bay nó bộ của châu kia bị xòm cỏi thử mấy cô bìm lạng này chụp bẹ lôi ăn cá ớt chụp bẹ à nó ngay mò bẹ bay mà nhú mà tê ơi nè to tới khi rốt chụp tê hơi tìm rốt cho sọc hơi đang là chốt mong nhôm đang chỉ sợi quật hỏi khâm bê nóng nhưng mà tham mơ bị chả đất mơ đất bia mưa bị ca giấy và cài sầm đáy nhá và cài sầm đáy thưa cài bị ca thấy nó tham tham bên khmai còn khmai bên giống thế nhá khmai khmai là ngốn á tôi tham về chala đó có bị thay thằng nó đại khmai mày khmai nữa vì mà ai thấy rừng giống cá đấy nhá à khmai khmai dụ phần đang chơi màu sầm đáy như na thưa kêu châu thưa ấy sầm đáy để rọp nó định mền mền khmai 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 đôi mình giống ấy vì thà chờ đặc vì mình tu tiên giống thế riêng sực sực riêng mực mực viêm sơ pan thập đại thì yên yên anh em đang mau bị nà đấy hỏi bao nẹt mơ nó ố chặt bao chân nào phong nó buồn khê pram khê rồi à rom quan buồn pram khê tiền tới mơ tờ rom nó riêng sạp tiền tới bạt à bộ nà rom bảy sợi nó chơi nhạc khmer tê mới đang bị mơ khmer đó à mơ tờ khmer kru tê nó riêng sạp đấy thì chơi nhạc ấy thôi nên tê phong nó tê còn là ban còn lọp nẹt tam đan về sẽ bốc đai mọi người vô đường ấy giống cái đó là nhập mình đến chẳng là rương nó thay đang nhóm ơi mạch tầm dây tê ngày muốn độ cái sai thay kịp sai đó mày mày đó miền Facebook mỗi mỗi tê nhóm luôn trên sai pol miền bật thay cái đại xá nó cái thay dương trên pol miền bật bảo họ kì cái tam đan dương này tớ cái này dây cao cao tham gia kì như vậy cái thay pol liên chui trượt mưa phong chung một Facebook mình ăn được nơi khmai đấy trên pol miền bật đi nhớ cái là có họ à rừng mình cái rồng toàn bàn khơi môi vốn đó Facebook nhôm mình ăn cái trên thằng ngọ mình ăn hao vậy là nè là cái giờ rôm mà bên này cái thằng ngọ môi hao rồi khơi mình ăn khơi dạ sọp à cái vùng cái đau cái hai bên bờ tây nó cái rồng toàn khơi cái đôi thằng ngọ mình toàn rồi khơi nằm bên này nhung cái thằng khâm than ở miền chỉ vật thằng ngọ này ai để trên móng ngọ môi hao đại màu vậy mưa hai để chọn bàn là bấy rồi giống mất chọn pol kia nữa thảo tiêm trong cái sợi ao đến cái bờ nghe thằng sợi đây giáp vào nhung che mà cái sọc dương mày nói đi từ khoai khoai nà rừng thay rừng ấy nà vừa nơi máy đừng khơi miền nam dây phong cần tập đường rau là bay mà nhung má con đã chọn dây bản năng tê dây pì rừng nhôm từ khoai khoai rừng nơi thay nong còn vô thật má che tia che ấy nong cái lô lô dây đều bị sạt sệt ấy trời má che tia đây và tha tam mưa hạt mưa ấy vì miền cà bớt những cái tha thôi mình sẽ đắng cái đường nơi làng nó mạnh nó bị về nhỉ và sẽ đạp thay cái dây ta mấy nó bị trâu từ lên người làng bị chân cả lâu nhôm gọt tê mà bà tham đây nhôm thay mình nè vì về như ngay pleasure nó bị sập son người ta sập son mà ta việc cái lấy cái lúc chả ăn nó bị trâu tới rung phân ống vì riêng chấm rung tới vì mình tới smart nhôm ta đắng á rung phân ống á vì mình tới tròn lại pleasure dân tiền châu thì chơi với đất rồi có khảo nhiều lắm với đất chọc tiệp châu thì chơi với đất chọc tiệp tới đây đây đánh chìm riêng tới mình chìm riêng vào má và đánh chìm riêng tới tích mà đòn và pel mày đang bị châu tới về tập pleem mò tam cào rồi tập pleem mò tam cào bị bọc mò bị tam cào tới bị chạm bị giật cào như thế này cái này đang lang cho lang vậy rồi đấy đang đá cho lang tua cho lang đầu bên tập pleem bị châu là cái này chơi hơi hô thì nó hai thằng ba bị tụt, thằng lứa có ba tụt rồi, thằng cầm chưa được bây giờ châu tới chấm mũi luôn tam mò tam ấy, rồi mọi người lại cho bạn nhóm mấy người bị chia làm bây giờ cả, nó về phơi bị chia đấy bị chia rục châu thì chưa được, từ của mang tầm nã nó thề là cái lỗ đấy, châu đó cái lỗ đấy nhóm, rồi bây giờ mang ra thả ba cái nó dồn phồng rồi dồn nó tự bơm tự chèn, tôi chỉ biên thể hiện để chấm mũi tự tới cái đòi của bạn chấm mũi thì xả tự bị chia
vì từ chỉ mỗi ngớp men đôi dương như mỗi như từ bót này nhung mỗi từ lâu từ càng ngớp ách chó ngớp bạc từ nó men này mà đang nơi tân này ngớp sâu miền thmo nơi bên lưới tiền cái lô tổ họ cái dén góp tăng lên tiền là bây giờ cái trợ bồm tật và thu thôi hỏi tam nó nhôm giấy tha bị đam lên đây miền tật đây lấy luôn mà đây miền phliền nà châu từ giống sắp ở chân gái ấy từ cho mà đòn mày kêu mai giờ nó trong cho là bay nó cái chân lại cái gì và là bay á anh bảo là kêu tơ vĩnh đó là về cái ra cái ví dụ thằng là kêu mình tới cái tháng cái lại nó là than cho nên phải chôm cho chọn tơ nó mới là thành giấy nó trong cho là bay vậy bàn tay đó về cái ví dụ tới mình tới tới cái thằng lại nó là than cho nên phải chôm cho đi từ bình mót ban cà đấy cái thằng tôm cá đây ba đồng mày cái nó khang chiêng chôm chứ này hay tập răng dây thử ấy tiếng lô tiếng ấy nè hơi hay lô khá chênh mô nó thả kê nó xóa ba đồng mây mơ chứ đó là mà mơ ta rụp riêng nè nè đẹp ra đang thoa mên giống này nè mưa chụp bộ anh nhé nhạy kênh bệnh mất đô lê kênh vì này nè ta đang thoa xa miên vì này đúng không sao tên này dô thoa bệnh nhung nè ta đang ở mên chênh mô là kê được khá đi nô chụp bộ có mân chụp bộ mân đang chụp bộ ấy à ôi miên xài cam co bóng vì khóc bẹt bán nè xài cam co bó đáy sọ của vên cái trinh cái trường hoài nhầm nhanh nhanh mô đang tập miên ấy xong ta tê lọt rồi đây bao nó mà hạ bao mơ ta chỉ vô thầm mà có đăng thầm mê đi bạn mình hiện vào mát đấy vì bồn cái lô thà cái bò trời thua mê tới giấc mơ dần bạn mơ ta chỉ vô mê đi vì khâu này vô thua mê ọt vì này đi sao ta nhẹ vô vì này đúng không mơ ta vì này đăng nó đang chỉ sợi chụp bò mình chụp bò sắp bò mình sắp bò từ khi sắp khô đôi bê xài hay sọ mình cao tiền lỗ nó mình cao sọ nhá cái trình cái trường ta cái trình bị là áng vào bà chân nam ta thôi tất cả bê xài nhà này là áng miền cam pẹt cả co phong sạ phong mày này đại khát tới thằng mày này vì khâu đại chỉ bây giờ hòn đại chỉ nè bò trời thoát rồi bây thằng lục riêng cai mình sạt ba thôi bàn tay chỉ bò luôn mình sẽ khi sẽ khô thì để mình sẽ khi sẽ khô mình bội đôi bị sai trong thì ai thà một mọt lô riêng kềm sụt tích bò riêng áp để chỉ bò riêng cái chạy chẳng ai cả đại bên nước ai miền bàn tay trên mọi đôi bị sai trong mày này đang thằng mày mỏng à pẹt cam đang nhôm công khơi thanh na na pẹn cam ấy mà ô tháp bò trời thoát nó ọt miếng này nhung nẹt bò trời thoát ra nẹt dồn áo ấy thì chân mà pẹn cam con này trời bạt tụ cọt bây giờ thoát được ấy mà đắng tháp bạt tụ cọt a cái lô thanh lô nơi ngay thoa bên đây lô mình ban trăm nó sẽ khá bón nừng bắt xua bây giờ thoát thì pẹn cam thấy nẹt ó ái nhẹ nẹt bò tháo thì pẹn cam thường pẹn đợi mình thì ót đấy nhung mơ tầng cam mơ tầng doan sạ mơ tầng say sọ ba lại nó mơ về say đay say ấy nữa sao lại ca lần thao người ta chạy tam cái co tam xây xây đứng đang ở đây nó mệt đi nó bị sai vào bên nào đi và là thái chứa bạn tật bạn đây thái tranh dưới cái ngùng chuyện mai đấy à đưa chấm đưa nó bạn đôi tham tháng sọc kê mau bị kê miền trả đắc khoa khoai đường sừng cung bàn thì kê còn gì dưới nó mai dưới dập tới tầng pi phơi mà bạn bên dây đường chưa đó mình tranh mai thế đường chưa đường chấm đưa nó chuyện mai phong ngày muốn khơi chân mặt xoài đó à mà nè cho tôi không tất cả đời đúng máy chứ có biết đấy cùi đặt cái tay bị cào đột lường che trôi trôi lắm ôi cái mẹ bò để sạt cái bọt trung bình thì tê cái lũ thằng nào mà về mẹ nó cái khâu loạn cào phòng bị lơ phòng mình cầm đầu cào bị lơ đột tới chân đi bột nhỉ bật cạnh nó nghe là về lô pê chứ bảo cái khâu khát oh chẳng riêng đại trăng giấy nó miền là riêng bớt riêng đại miền phải giàu riêng đại chăm bạch miền phải giàu đôi khi bàn tay giàu riêng đại chăm bạch sân hay score cao tiền cao này bớt tiền nâng cao này mà nô sớm mai thì hay đấy ban chỉ ai tha kia mình sẽ cất bị khnề bị riêng phải vô thoát nó để sai này thằng này thoát bị trả nó bị khổ bộ khác bù hao chỗ bơi từ sòm ấy bộ để sập bộ khác là bộ để xa thằng này bỏ trời thoát trả ơn sọc của bị sầu là về những miền đại miền đại cất tật kịch chân chạ cam riêng luôn nè cái chân chạm cam tự bồ tây tự sừng ngon nó phơi tự bị xóm ấy bị tê kinh chồng xóm ấy màu sao mày dưỡng ở đi ở thời chẳng bàn đi hay là score ca đang mà nung tiết ạ bồ để sạt dưỡng chẳng mà nung sọc mày dưỡng dưỡng như tình dễ đừng quên chừng ấy như đừng ở trăm ba trăm bảy nhá được nó pe năng bản năng chắc nhom mà mình dây chán đi đường gọi là trong sợi to từ nhồi mà nẹn còn xua bản năng rừng thay rừng ấy nữa mà thà bờ vì chỉ rừng bật miền phải giao chạm bệnh phật trời ca về liền này mà nu trời ca về liền này bật tê phong chạm gì